Azul. Rekbeɣ-d di lbus, am win l'arrêt-nni n Mɛatqa, dihina. Syin kemmleɣ-d, lḥiɣ-d abrid akk uḍar. Bɣiɣ ad découvriɣ, ad ẓreɣ wanda yessaweḍ. Normalement, yessufuɣ ɣer unnar amellal. Nniɣ-as ad nruḥ usya akka ad t-id-nwali. Amek yettili, amek yella umkan akkenni. Ad twalim lewsex yellan. Ttessen lbira dakini, ccrab. Vraiment, c'est sale. Voilà. Ffɣeɣ-d ar les nouveaux bâtiments i d-yennulfan dakini. Voilà. Zeɛma ad afeɣ abrid ad ɛeddiɣ ar dihin. Zeɛma ṣubbeɣ, ṣubbeɣ. Voilà, rrif n l'autoroute. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim, ad découvrim tamurt. Atan daki xedmen une limite d iger, imawlan-is. Voilà, tura nɛeddi. Daki deg yiḍ, c'est pas recommandé ad iɛeddi yiwen. Ce n'est vraiment pas recommandé parce que aṭas n wid isekkren, wid isekkren akken teẓram, iḥemmu leɛqel-nsen, akken s-yenna winna yiwen sketch, isem-as Ḥemmu Aḥemmu, isers-as taqerɛunt, yenna-yas Ḥemmu Aḥemmu. Voilà. Ata anda ttkampin. Amkan akini. Dawin akk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Tqerɛunin. Wa tsewen daki, sew tḍeggreḍ. Voilà. Ma ara txeẓreḍ ɣer dihin, muqel kan yecbeḥ tmurt. Ma d daki, malheureusement, ça va pas. Aha. Daki ttɣiman. Deg yiḍ, tameddit, ruḥen ttkampin. Voilà. Nkemmel. C'est bien, tessnem ikwan akkin xas ur tezmirem ara ad d-ruḥen ɣur-sen, nruḥ-d à la place-nwen, ɣur-sen. Ha umkan diɣen anda ttɣiman. Hada umkan anda ttḍeggiren lbira. Iḥrawnen. Abrid yettali d asawen. Mbeɛd aliɣ tasawent-ina. Bezzaf. C'est escarpé. Bezzaf-iyi. Nniqal tekker tmes dagini. Muqel kan, muqel kan, muqel kan. Muqel kan. Ay gellan tqerɛunin. Aya. Neffeɣ-d ar tqendart-nni, taqendart-nni yettawin mbeɛd ar la gare routière, la gare de Bouhinou. Neffeɣ-d ar la limite. Wagi ixdem-as taɛrict. Taɛrict, vraiment, hein. Ah, non. Bac ad yeggan dagi, neɣ. Ah. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.